Oh, ibyo ni bisanzwe ishira. Si kuba n'umugenzi gusa ujya ndamufata nk'umupfukanyi wanje. Oh, okay. Kubw'ibyo ari ikintu nkeneye kugukorera. Ndagufitiye surprise. Surprise nyabakishije. Funga amaso yawe. Umefunga? Neza. Are you sure niko urabona? Are you sure? Yes. Oui. Ndagukunda. Nanje ndagukunda. Ubuke mbaro wanje. Turubuke. Ndagukunda cyane. Sawa. Nayo mu baturura. Ndakwishimiye. Nanje ndakwishimiye. Mama, ujya mukobwa n'umusambanyi n'umumara yawo ku rwego hejuru. Sindikunda nabitahura, sindikunda ukuntu nabikubwira. Kanye, uri kurarengera kwivuga uko bitakwiye kuvugika. Ushobora gusanga n'ababikubwiye bibeshe. Mama, ngo babimbwiye ntabe. Ujya mukobwa namwumvishije n'amatwi yiwanje abiri. Ndamubonesha n'amaso yanje. Christopher ndakubwira ntabwo nigeze ndakwanga kasi nzokujyanda aho gukunda. Ico utazi nuko nubu ndagukunda. Chris ngiye kubana none akunda ariko nzokwameza mu mutima wanje. Sanjana. Reka twibara abagenzi. Ikesho zobungeneye nzondahari. Ndazi ko twatandukanye atashadupfa. Ariko kandi amakosa sa yawe. Amakosa nayo wacu twese. Sanjana. Abakobwa bose tubakundanye mumva nishimye. Wahorimo. Ndagusabira ku Mana. Uyu Mungu mugiye kubakana. Azaguha urukundo ruruta uko naguhaye. Chris ndagusaba ikintu. Chris, imbere yuko nja kubakana n'ujya muhungu ndashaka mbanze nze kugusezera kandi ntubinyankire. Sanjana. Ofisi umukobwa nkunda kandi nubaha. Hamwe twabikora nasigara n'inshuti zo twabikoreye. Kugira twese turindane. Kumara n'uwo muri kumwe. Nanje ngumare n'uwo turi kumwe. Hama nawe ngo babimbwiye nabi. Mama si ivyo gusa. Jeje nyine ubwanje namukurikiye ujya mukobwa. Ndaba umuhungu agiye kuryamana nawe. Uzi umuntu nasanze agiye kuryamana nawe. Ma, uyu niwe muhungu nasanze agiye kuryamana nawe. Kanye,
izi foto tuzikoresha nk'iturufu yo gutsinda papa wawe. mareka kwigora. Njyewe mbere yuko nza kubikubwira wowe nabanje kuja kuraba papa kwanza, ariko papa ndabimubwiye yambwiye ngo ndeke kubishira umwana w'abandi kandi ko ndamwambika ibara. Kandi ndakurahira Imana yo mwijuru nukuri ko Imana bino bintu papa wazovyicuza. Ma hazochaka reke no kuvyicuza. Kuvyicuza no kutavyicuza cyo bwanje nibikenda bisonosha. Chenzo umenye ibyo nikora. Genda buhetse ngiye abashake. Hano hararuhisha. Nari ndushe. Hano hariho akaduka. Kevin, muri iki gihe nibwo bwa mbere mbonye nawe mwishimye birenze uko ndavyibaza. Hari byinshi wahinduye mu mibereho ya Naomi. Utaraza mu buzima bwiwe, ubundi Naomi yari umukobwa yikundira gutamba indirimbo z'abahinde. Nta kindi kintu yatekereza mu vyiyumviro vyiwe atari kwiyumvisha ko hari igihe kizogera agatwara agashimwe k'intamba z'abahinde. Nijya mbere rero numvise Naomi mu mateka yiwe avuze ngo harageze aho mba umugore w'umuntu. Kevin, numvise ivyo bintu bindenze, umva ndaryohewe no kumva ijambo Naomi avuze. Kevin, reka nongere mvuge ngo urakoze cyane kuja mu buzima bwa Naomi kuko hari byinshi wamuhinduriye. Ubundi hari igihe tubaho tukabaho twumva imengo nta kazoza, tukabaho twumva imengo nta hantu tuzogera, ariko hakaza umuntu umwe akamengo ni icerekezo c'ubuzima bwawe. Uwo muntu amaze kuja mu buzima bwawe ukumva imengo vyose ivyari vyugaye ku buzima bwawe vyose birugurutse. Nawe rero niko vyagenze kuri Naomi, abona ko vyose bishoboka. Kefereka ngenda kugira ati warakoze cyane. Angeli, Yego Kevin. ukwizera kwanje kumbwira yuko buri kintu cyose kitubako kuri iyi si kiba cyarateguwe, cyaba cyiza cyane kibi. Ivyo rero maze kubitahura byatumye ikintu cyitwa kwicuza canke kwishima ntabigira umutima wanje. Ubuzima bwacu bumeze nka rujya ruzi ubona ruriko ruratemba rumanuka. Ajya amazi y'uruzi rero ubona akurikira icerekezo, ahaduga nayo araduga, ahamanuka nayo nyine akamanuka. Hageze aho icerekezo gikikama n'amazi nayo nyine arakikama. Kandi ukwizera kwanje kurambwira neza yuko kubu kacu gatandukanye n'akazoza. Muri aka kanya ndi kumwe na Naomi turishimye. Ejo hahise sinarinzi neza ko nzohura nawe. Ni byiza wambwiye ati ubuzima bwa Naomi bwarahindutse kuva aho jewe nashikiye mu buzima bwiwe. Ni byiza, ariko sinzi akazoza nako kampishiye iki. Angela, akazoza kajewe na Naomi wowe ukabona gute? Kevin, nivyo wavuze ngo ubuzima bwacu bumeze nk'iki, harujya ruzi ndiko ndabona. Nivyo
ariko ikindi naco bivanye na kazoza kabona none ko bwanje ndabibona neza ariko kazoza kanyu gashobora kuba keza mugihe namwe muvyitwayemo neza kandi turagiye ko gashobora kuba kabi mugihe muvyitwayemo nabi. Tutibagije neza ko Kevin mbabarire ko aya majambo ngiye kukubwira birasa nkaho ndiko ndakwibutsa ka kera ariko arigiye biba biri ngombwa kugira ngo twibukanye. Kevin wa kera yigeze gukunda Jenita ariwe mukobwa wanje ariko nivyabaye bigenda ukunda Angeli aricyo nivyabaye sivyo. Uyu munsi wa none rero wakunze Naomi. Naomi kugira ngo rero muze mugire kazoza keza nuko uzogira ikintu citwa guhagarara ahantu hamwe na hamwe. Nigize kuko bari umunsi umwe ndakoza ati Kevin Naomi mukunda bingana gute urambwira ngo uramukunda cyane ariko ikiyage wabivuze utabikuye ku mutima kuko warushaka kumbabarizamo ariko bitandukanye n'uyo munsi. Rero ndagira ngo kugira ngo icerekezo cy'ubuzima bwanyu kazoza kanyu kaze kagende neza nuko uzohagarara nk'umuntu w'umugabo soja utaravye hirya utaravye hariya nko kwaravye Jenita ukagira gutyo ukambona jewe uhagarare kuri Naomi ndizera neza ko kazoza kanyu kazoba keza. Ariko nutahagarara bishobora kwanga bigahinduka. Ariko ndakugiye kutazontengo ngo kundonze umuntu atari nawe kuko ivyo warabisezeranije. uri umukobwa mwiza cyane kandi aciye ubwenge Angeli kandi n'amajambo uvuga nayo abanyabwenge ariko bugira ukurampanuramo ariko ndibaza ko ari urukundo wowe ufitiye cyane ko wowe ari impuhwe nyinshi ariko icyo nzi cyo kandi icyo kintu nzi bashobora kugishimikira ndiko ndabona neza yuko ubugenzi bwanje nawe ugiye kungira akamaro kurusha urukundo. Iteka ryose nzokomanda kwifuriza neza inshuti yanje. Nanje nuko Kevin. Kevin. Chenda rusha. Tugende sha. Rusha no kwica. Tugende. Oh my god. Brighton. Yeah, Mr. Khan. Ujya niwe mukobwa ngiye kubakana nawe. Raba ngiye kuba wa muntu nzovyukira mu mubabaro nkirirwa mu mubabaro ndetse nkanaburara kubw'impamvu imwe yonyine gutwara umuntu udakunda. Mr. Khan, let me tell you something. Nanakubwiye ikintu kimwe. Abakobwa bose ntabwo ari beza. Urucaro umuhungu muto cyane rwose. Sinashobora guhamira ko wagenda kuba mu muriro. Kandi urugo ari ijuru rya kabiri. Kandi nabikoze kubera yuko uri umugenzi. Yandi haho ujya mukobwa ndamuzi cyane. Twarakundanye. Ingeso ziba zose ndazizi. Ariko kubw'amahirwe niko nasanze inshuti. Ujya munsi sinaryamanye nawe. Iyo nshaka kuryamana nawe nari kubikora neza kuko ndamuzi. Kandi witonde kandi wirinde. Narakuye ko abakobwa atari beza. Kandi urugo ni ikintu gikomeye cyane. Ku buryo ubigiyemo nabi ushobora kuba mu buzima bwawe bwose ubabaye. Wabigendamo neza
ukabaho ubuzima bwawe bwose unezerewe. Kubw'ibyo wiyubare kandi wirinde, abakobwa si beza. Brighton, ikibazo ni kimwe. Cya mukobwa wumve ko je namwiyumvamo na gato. Sinumva ko ari umukobwa je nashobora kubana nawe ibihe byose. Ariko ku rundi ruhande sinzi ibintu yahaye papa. Kubera ko papa bishaka cyane gusumba uko jewe ndanabishaka. Reka ndeke kuvuga jewe, ahubwo papa bishaka cyane gusumba ukuntu ujya mukobwa bishaka. Papa ariko arambera intambamyi ku buryo nariko ndiyumvisha ko ari papa wanje yambyara. Ahubwo batenda kubaze, ujya mukobwa uramuzi neza? Ni ex wawe? Yes. Akundanye igihe kirekire ino. Ndashaka umbwire, wonsangiza gatoya inkuru y'urukundo rwawe cyari bimeze gute? Mr. Khan, unyibukije ibintu bikomeye cyane. Inkuru y'urukundo ntabwo yageneye itanguje muri nose. Ni Imana yitanguje mu itungo rya Eden kuri Adamu na Eva. Ariko nanje nagize amahirwe yo kwitanguza muri uriya mukobwa. Turakundana igihe kirekire cyane. Ni umukobwa yamba hafi, nanje nkamuba hafi. Nta kintu na kimwe yamburana, nanje nta kintu na kimwe namuburana. Aho ndamukene hose naramuronka. Namutwara ndamwengenga umutima wanje kujya ku muriro. Nivyo kuri naramukunda kandi nawe yarankunda. Ariko ikintu cabaye, twagiye gutandukana. Uburyo twatandukanyemo, Mr. Khan, naciye gushika isaka kanya sinakubwira ingene vyagenze. Ariko amahirwe ugize niko sanza ko ari we mugiye kubakana nawe. Iyo nasanga ko ari wewe, ujya mukobwa twamusangiye, kuko nta kintu na kimwe twigeze dupfa. Bivuze yuko tukikundana. Nico gituma nakubwiye, urabe neza urugo ugiye kubaka, ntuzobe mu mubabaro. Wambwiye ko mwakundanye, hama muratandukana. Nshaka kumenya mwapfuye iki? Yagenze gute kugira ngo mutandukane? Kane, nakubwiye ko ata kintu kimwe twapfuye. Twari tugikundana by'ukuri. Nta makosa ndamwagiriza, kandi nawe nta makosa nyagiriza. Ariko habaye ibihe byo gutandukana kw'ibirere. Brighton, ndiko ngerageza kumviriza iyo nkuru. Ndumva neza kujya mukobwa kigukunda. Ese hoho basiwe nawe uracamukunda? Mr. Khan, sinashobora kukubesha. Ujya mukobwa sinimukunda. Isi hatavugana, ndafise umukobwa dukundana kandi mwiza cyane. Ariko ku rundi ruhande, ujya mukobwa Santiana aracankunda. Naye Brighton, Yeah. wambwiye ko ufise umuntu mukundana, si kandi uramukunda rwose? Ndamukunda cyane. Nawe aragukunda kandi? Yeah. Ariko iyo uza kumenya ko Santiana ariwe tugomba twubakane, bivuze ngo mwari kujana mu hoteli mukaryamana. Ese urumva ko yari kuba inkuru nziza ku mukunzi wawe? Kweri kudafata urukundo wa seriye? Brighton ikunda umuntu umwe, naho uzo gutandukana na Santiana? Why? Mr. Khan, byose nabikoze kubera wewe. Kandi wowe ntabwo nari kubikora.
ariko ujye mukobwa Santiana aguma amatiriza kuryamana nawe. Nico gituma ndakubwiye ati werinde kuri ko ugiye kubaka. Brighton ndakubwire sindi ko ndashaka kwinjira cyane kuri ivyo. Uri umuntu ukuze urabitahura kumbure ufise impamvu wagomba kubikora. Ivyo reka tubireke. Ariko reka ndagushimira cyane mwevuye ku mutima kuko nashoboye kumfasha. Nashobora gusimbika ikinogo nuko narabibona neza. Ubundi ibi nibimenyetso bikwiye cyane biriko biragenda biboneka muri jewe ko nashobora kubana n'ujya mukobwa. So uri umugenzi wanje w'ukuri uzohore kuri Brighton. None gushima cyane ariko wirinde. Yeah, I know. Inkuru yo mubabaro iteye ubwoba agahinda n'amaganya. Inkuru icura nimba iteye ubwoba agahinda n'amaganya. Nakosheje iki iyo bwije iyo bukeye mbabazwa. Salut mes amis, reka nizere ko mwaramutse neza cyangwa mwiriwe neza bivanye aho umuntu wese aherereye. Ku mazina yanje ni Irakoze Saint ariko benshi mumenyereye kuri Angeli. Reka nshimire buri umwe wese yafashe akanya agafata umwanya wiwe agaheba biriya na biriya akaraba ino video. Ndamushimire gose kandi nongera ndamwibutsa nimba yayiravye atarakora subscribe kuri channel yacu ya MEJJA TV ndabinginze please nciye bugufi gose n'umutima wanje wose ngo mukore sabone. Ndabitse ko mudukunda kandi ndabitse ko mudukurikirana umwanya wari wo wose. Rero byo bari vyiza gose kugira ngo tube hamwe cyangwa ngo turabane hamwe ino video. Uri umwe muri twebwe ushobora kuba ubona ibikorwa byacu tukibipostinga gusa ukaba umuntu wa mbere wo kubibona. Ivyo bintu binuva ko vyonyishimisha gose, ivyo nduva ko vyondyohera kubera ko ndazi ko urankunda nanje ndagukunda kandi gose. Rero ndakwinginze reka umfashe ino video uze kuyiha abandi. Abo bandi uze kuyiha ndakwinginga kandi ngo ubabwire bakore sabone kuri na channel yacu ya MEJJA TV. Kandi mu byo bakora ndibaze bibagire kudukorera partage, gukora kutwandikira ama comment kuko comment zanyu ni z'akamaro gose kuri twebwe. Hari igihe tuba twashoboye gukora ibintu bitari vyiza mukandika muri comment. Par exemple kuri jura avuga ati Angeli wakoze ibintu bitari vyiza irifo ko uhindura navyo bari vyiza. Ariko ikintu cyambere gose ndiko ndahimiriza ndiko ndabasaba nk'abafanzi banje nk'abafanzi bacu ba MEJJA TV no gukora subscribe kuri MEJJA TV. Muzo mukoze gose kandi ndabakunda cyane kuko ndazi ko mutwitayeho. Ciao, bisous.